Di Pulau Sulawesi, Indonesia, hidup seekor burung yang memiliki cara bertelur yang sangat unik, burung maleo. Dengan ukuran tubuh besar dan bulu yang mengkilap, maleo adalah burung yang tak hanya menawan, tapi juga misterius. Maleo memiliki kebiasaan yang tak biasa dalam bertelur. Mereka menggali lubang di tanah panas, terutama di area vulkanik untuk mengubur telur mereka. Tanah panas ini membantu telur menetas tanpa perlu dijaga oleh induknya. Sebuah adaptasi luar biasa yang membedakan mereka dari burung lainnya. Tapi, sayangnya, burung maleo kini terancam punah. Habitat mereka yang terbatas dan perburuan liar membuat mereka semakin langka.